Туып өстім сенде. Қалайсың, бауыр? Ассаламу алейкум, Нұр аға. Уа алейкум ассалам. Ауылымыз Бозанбай туралы бір ән жазғам. Аха. Соны орындап көресіңдер ме? Жақсы, жақсы. Біз онда қазір барамыз. Күтемін. Жақсы, үйде болыңыз, аға. Аға, жақсы. Жақсы. Ассалому алейкум, Нұр аға. Уа алейкум ассалам. Қалайсыздар? Қалайсыңдар, жігіттер? Жақсы, рахмет. Ауылымыз Бозанбай туралы ән жазылған. Жетер көндіш мі? Сендер орында болсын, мүмкін жарыққа шығарасыңдар. Міне. Жырлап батырлар туған Қасымбай бабам дара жол салған мақтанар елім қаһарман ұлдан Шығыстың төрі Бозанбай жері ән мен тербеп жылаймын сені бес күлдің жағасы Қазақтың даласы бірлігі жарасқан біз қазақ баласы Қаламдай дархан кеңдейіл халқым іргесі берік көңілі жарқын намысын бермейтін суларың сорпа тастарың алтын ырысың